My country people o, wonders they say shall never end o. My people, my people o, Ned Nwoko and Regina Daniel matter na I carry come o. Regina Daniel, they say Regina Daniel don dey para, e don dey para, no be small. Na they say Regina Daniel, jie brake there. Hold brake unto there where you dey, because when dem dey tell small pikin say, no make you grow lip wey be say, no be say make you no grow teeth o, but grow the one wey be say you go fit take cover your lip, so that your mouth go cover, you no gree. My people o, una know unto wetin happen unto say Ned Nwoko and Queen and Regina Daniel marriage, the way everything take sup, una know say Regina Daniel was just 19 years, abi na 18 years old. Some people say she never even reach when Mama Regina go do arranging marriage. Baff Regina finish with all the otumokpo wey e take baff am, love potion, love charm, everything, take am baff am finish. Na so say enter motor, make we go. Na know say, my people, Ned Nwoko, im matter, in fact, for this channel, im matter na I carry come. Una know say Ned Nwoko na lawyer wey e be say community gather money, train am go school for UK. As dem train am finish, when e come back, na so e kolobi all the Udumojo, Udumogbokojo, all the Udumijo, Ugboko community. E collect their land. E say e want to build a university for them so that work go dey. E want to do this, and they carry land give am. Regina Daniel husband go build poultry, abi e say na tourist center. We come put two tolotolo, two ostrich, three tortoise, one monkey. Just put small small animal. So make Udumujo Ugboko community people, make dem dey pay money, come dey look monkey and two tolotolo and the rest. So na so the community people come vex, say why Ned Nwoko go scam them? Why e go collect their land, take go dey do this kind thing? Na this one be the university, abi na this one be the factory wey e say e want to open so that the youth of the land dem go get work. So since that time, they come dey use one kind onyokomita eye dey look Ned Nwoko. Dem no know say Ned Nwoko, the reason why e be say e put that thing, so that e go attract tourist center, tourist, because Ned Nwoko don talk for im mind say im go must marry plenty women so that they go occupy the whole of that land. This land wey im dey acquire so, all the pikin dem wey e born, according to report, we hear say na 21 children na im born, so that every pikin dem, they go get landed property. Im go occupy the whole place. So my people o, no be small thing o. Na that thing wey Ned Nwoko build, people go come dey come. If people dey come, e go open window, e go dey sight them, e go dey look them. If e see fine girl, e go trace, trace, trace. E go ask, who be that fine girl? Who be mama? Where e come from? Na so Mama Regina don already know say Ned Nwoko dey do that kind thing. Na say Regina baff, baff, wear shirt, put perfume, put all the kaya mata, everything. Wear am finish, they come reach. As Ned Nwoko sight Regina, gbagam. As e sight Regina, gbagam. Na so Mama Regina just organize Regina. Come brainwash Regina, brainwash am, brainwash am, brainwash am. Tell am say it's good. If you marry Ned Nwoko, Ned Nwoko na senator, you go get levels, you go follow big, big people, you go do this. Mama Regina tell Regina, you see this poverty wey envelop us, e go leave us. Poverty don show me shege, banza, dan bro, ba promas. I can never go back to poverty. You know say your papa leave me. Only me come dey train una. I dey suffer. Gbegbe tigbe, erege, rege, rege, rege. Na so e worry. Na so e come talk sense into Regina that day. Na e say, I no want poverty for my life again. I no want poverty o, poverty. Make poverty. He say, Regina, you have to help me. Help me, my daughter. Do this thing wey be say I dey tell you. One, you go popular. People go talk. You go be international celebrity. You go be this, you go be that. Hey, Regina hear me. E come gree. Now when Regina don gree o, Regina don born Moon, the first son, born Caliphate, the second son. Now, Ned Nwoko eye don dey another place again. Ned Nwoko don dey go back to im vomit, according to wetin dem talk. My people, no be small thing o. They say Chika Ike, una know say Ned Nwoko and Chika Ike, dem be five and six. Na because according to wetin we hear say Ned Nwoko dey tell people say he must marry one popular actress, so that through that actress, if he contest for all this senator gbogbotigbo, say from there he go blow and he go win. Say the actress go help am. So being that Chika Ike come out from toxic relationship, just dey come out from marriage wey be say dem dey kpokporo am, pikin e no born, beat dem dey beat am. Na him comot for the marriage. Now Chika Ike say he want to exploit the world. He want to travel around the world. He want to school for abroad. He want to make money, enjoy him life, flex. Say he no dey marry. He no want to go marry Ned Nwoko. Ned Nwoko beg, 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 beg Chika Ike, beg am today own, beg am tomorrow. Beg am next tomorrow. Promise Chika Ike heaven and earth. Some people come dey even dey rumor say e even open boutique for Chika Ike. The Fancy Nancy boutique wey be say Chika Ike get. But my people, I no tell una lie o. Chika Ike na very hardworking and industrious person. I don't know why guys dem no wan even marry that lady. Me, I like am well well. If I be man, I for go marry that lady. She's a very hardworking lady. Yeah. Make we talk true. Even though say we dey do blog to get view, make we talk the truth. Chika Ike na very hardworking guys. Guys, make una go marry Chika Ike. Make una look for am, marry am. That girl na potential. She has everything man dey look for. But me, I no know whether e get good character, sha. But if na everything wey be say me, wey I be woman, take my eye dey see, I know say Chika Ike, she's beautiful. So my people, no be small thing o. Na so Chika Ike come take disappoint Ned Nwoko. Na im Ned Nwoko, as Ned Nwoko come see Regina Daniel, na so e take kolobi Regina Daniel. If you like, dey talk go heaven or dey talk go. So Regina Daniel mama don brainwash Regina Daniel tell am say, I know say this Ned Nwoko wey you wan marry, so the whole Nigeria go dey against you. No worry, my daughter. If everybody dey against you, I stand by you gidigba. Nothing mega, nothing dey shake, nothing dey shele. I go chest am for you. I go take all the bullet for you. My daughter, go, I am with you. Papa Regina Daniel do, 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 do o. My people, una know say poor man don get voice. Papa Regina Daniel vex, say even Ned Nwoko senior am. Why Ned Nwoko go marry him daughter? Well, una know say one thing, Regina Daniel papa no get right to hand over Regina to marriage. Na the mama, because the mama no pay the Regina Daniel mama bride price, which is Rita Daniel. Na so e be for Igbo tradition. If you give woman belle for Igbo land, you no pay bride price, eh? The pikin belongs to the woman. The pikin belongs to the woman. So na so Regina Daniel take dey bear mama name. Take even the marriage wey dem go do, na for Regina papa compound na im dem do am. Papa Regina Daniel no get right, no get say. If he collect that bride price, ancestors dem go kpai am. Na so e be. So na Mama Regina na im chop bride price. So that is how it is. No law hold am. That is why when Papa Regina dey do je, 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 dey do, dey rake, rake, Mama Regina just dey laugh. You dey laugh. You cannot eat your cake and have it. You no pay person bride price. You want make dem pay for your pikin. Is it done? And una know say Mama Regina Daniel, that one don kukuma open eye. E don tear eye well well. E eye dey on top of his skull. Papa Regina, wetin dem supposed to do be say, as Regina want to marry, the woman supposed to consult the man. Tell am say, your pikin want to marry o. Then Papa Regina go come tell am say, okay, make I go pay your bride price, so that they go come pay Regina that bride price. But Papa Regina say, I no go fit to you to marry you na poverty. No come pay my bride price. I'm okay the way I am. So na the matter wey e dey ground. That is why when Papa Regina Daniel rake, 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 nothing happen. E rake, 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 nothing happen. At the end of the day, na when Regina Daniel come born that im first son, Moon, that im first pikin wey fine like another thing, that pikin too fine. Na im Papa Regina come take cool down for Jesus, come even attend the naming ceremony, everything. So since that time, Ned Nwoko come recognize am as in-law. But every right wey e be say woman dey, when dem dey do for pikin, Na Mama Regina Daniel na im collect all the rights. Dem no give Papa Regina Daniel because no be, he no do the right thing. So my people o, now we dey hear say Regina Daniel dey cry say Ned Nwoko no dey give am face. Ned Nwoko don go get side chick. Lila dey that corner dey do her own. Side chick dey that corner dey do her own. Nobody dey give am that. They say cry go meet him mama. My people, I go dey bring una more gist because gist too brekete. Now have a nice day. Bye.